Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, foutbol. Côte d'Or i reste lekip an form dan premye divizyon apre pa kapab ranport zot premye de match lig. Sa lekip Pralinwa in aprezan konn wit viktwar konsekitiv. Zot dernyen viktwar ti lo Au Cap, rezilta ki'n fer sa lekip mont premye avek 25 pwen, parey Red Star Defence Forces ki'n aprezan desann dezyenm. Apre skor 5 fwa kont Saint Michel dernyen fwa, Côte d'Or ti ekspekte en lot viktwar se zot kont Au Cap. E wi, ti pran sa lekip Pralinwa selman 10 minit pour ouver skor. Oliver Bonte i pase lo lezel, son kros dan kare ti bon pour Faralahi Voavi ki skor avek latet. En viktwar ti pou fer Côte d'Or pran premye plas lo klasman e sa lekip Pralinwa ti reste danzere e menase pour skor plis gol. Isi ti demann bon travay defansiv pour anpes Voavi skor son dezyenm. Malgre dominasyon Côte d'Or, pour en pe letan dan sa premye lanmwatye, Au Cap ti reste konbativ, zot meyer sans ti lo solo Marcus Louise ki ti fors golkip Jean Baptiste met en bon parad. Pour Au Cap ti mank zot sa dernyen latous devan gol. Lot kote, Côte d'Or li ti annan bokou opsyon ofansiv, bokou fwa se golkip Terence Mondon ki ti pe gard Au Cap dan match. Me presyon Côte d'Or pour sa dezyenm gol ti peye 32yenm minit, Kasa Voavi i fer pas desiziv pour Yuri Bibi ki bat golkip lo dezyenm poto. Côte d'Or la ti byen lo semen en wityenm viktwar konsekitiv dan 10 match. Bibi ti annan tre bon sans pour skor son dezyenm zis avan half-time. Lo kros Joubert, bon kontrol, se bar ki sov Au Cap pran en trwazyenm gol. 2-0 ti osi reste ziska lafen sa premye lanmwatye. Dezyenm half pa ti tarde pour sa lekip Pralinwa ganny sa trwazyenm gol. Ti ankor lo kros desiziv Oliver Bonte, bon pour latet Andy Brioche dan kare penalti. 3-0 pour Au Cap ti sirman en lot defet depi la, me bann zwer lantrener Roger Labonte, zot ti reste konbativ, me ankor ti mank zot sa abilite pour fini zot bann latak. An plis, defansivman, ti mank sa kordinasyon, ankor tro bokou liberte pour Bonte, ti en lot kros desiziv, sa fwa si fini par Kasa Voavi pour katriyenm gol Côte d'Or. Ti'n kapab annan plis ki sa, parey ler Bibi i alert Colin Esther, ki reisi pase devan golkip Au Cap, apre zwe pour Faralahi, me toulede frer Voavi pa ti kapab fer konte. Au Cap li ti kontinyen eseye ziska lafen pour ganny sa gol konsolasyon, me tou zot zefor ti anven. Côte d'Or li ti paret kapab skor lo preski tou zot bann latak, me bann aksyon parey Kasa isi, apre tre bon zwe lekip, ti annan bokou menm. Me apre tou sa, pa ti anpes Côte d'Or skor senk pour dezyenm match konsekitiv. Faralahi Voavi i mont li menm e apre fer konte. 5-0, Côte d'Or i pran premye plas lo klasman premye divizyon avek en pli bon diferans gol ki Red Star Defence Forces. Mon satisfe, wi, mon krwar performans pa ti mal. Bann zwer in donn zot mye. E ki ou pe anvizaze ou pour next match? Non, parey toultan mon dir, nou, nou pe aim pour nou fini parmi bann meyer lekip anler. Aksyon foutbol i kontinyen demen 6 er diswar lo Stad Popiler, sa fwa si dan lig trwazyenm divizyon, se lekip Zidisyer ki pou rankontre Mont Fleuri. Federasyon Volleyball Sesel in anonse ki zot pe al ofisyelman lans en lig beach volleyball. Zisteman, lekip Sesel ti dekouver ki annan potansyel dan beach volleyball apre partisipasyon dan kalifikasyon Zwe Commonwealth. E la ki sa sport i parmi bann disiplin dan Zwe de Zil ki pou fer Moris an 2019, in tonm byen pour federasyon konmans fer marse beach volleyball e prepare pour sa zwe Losean Endyen. Dan sa bann dernyen de trwa lannen, sel landrwa kot beach volleyball ti pe ganny pratike souvan lo nivo konpetitiv ti dan regatta. Me aprezan, Federasyon Volleyball Sesel pe deside anmenn sa sport ofisyelman lo zot kalandriye. Ok, beach volleyball i pa nouvo li. In deza la, over the last few years, si ou le, nou'n toultan annan bann konpetisyon one-off. Me selman ki nou pe vwar, i annan sa lentere, i annan sa lanvi, e i annan sa dezir. Nou konman Sesel nou menm nou, nou'n kapab prouv pour dir sa nou annan potansyel ladan, si ou le, atraver sa Commonwealth qualification ki ti fer lannen pase, kot nou ti kapab ganny en silver. E osi letan ki ti fer son rapor lo se ki konsern Zwe de Zil, nou ti aprann pour dir beach volleyball pou en featured disiplin dan Zwe de Zil. E nou, etandone ki Sesel i deza annan sa crown pour zonm ek fanm dan volleyball Losean Endyen, nou anvi pour dir sa i ganny expand dan beach volleyball pour preparasyon Zwe de Zil e kontinite dan devlopman beach volleyball e son promosyon an zeneral. Beach volleyball i ekspekte annan plizyer konpetisyon, bokou parmi pou ganny desantralize. La ki beach volleyball pou vin en spor pratike ofisyelman dan Sesel, eski zot in ganny en landrwa pour fer bann konpetisyon? Repons avek responsab Terry Servina. Depandan lo lakantite dimoun, lakantite lekip ki nou anrezistre, e nou konnen ki kantite konpetisyon, kantite match ki nou pou fer as the league element, and at the same time nou bann one-off tournament kekfwa ki nou pe fer pour kek lokazyon, swa pour kek koz, sa osi pou ed nou konnen prezan kote bann venues ki nou pou kapab konsantre nou bann aktivite plizoumwen lo la. Nou konnen dan konpleks Roche Caiman, sportif Roche Caiman, nou annan sa area obor AstroTurf kot ti servi pour beach volleyball menm. Nou annan bann venues dan Sid Mahé, at some point nou ti annan landrwa Anse Royale ki ti fer beach volleyball, those are things ki nou kapab konsidere. I annan bann landrwa otelri, si ou le, ki nou kapab, ki pe montre sa lentere pour zot i expand zot bann aktivite, me pour nou, i ed nou promot nou spor e donn plis exposure beach volleyball. Format lig pou selman kapab ganny devwale apre ki faz lanrezistreman in konplete e federasyon in konnen kantite lekip fanm ek zonm ki'n anrezistre. Fodre bann lekip i anrezistre de zwer e SVF in enpoz 100 roupi pour sa formalite par lekip. Dan sa legzersis ki nou pou fer atraver sa lig e bann lezot konpetisyon ki pou swiv, lide se pour nou anmenn spor kot dimoun. So nou plan se pour nou fer konpetisyon dan diferan landrwa Mahé and desantraliz sa spor, anmenn sa spor pli pre ek lakominote and san oubliy nou bann konfrer ek ser ki dan zil Inner Islands, Praslin, La Digue. Dan lepase nou'n quite regular lo La Digue, espesyalman dan bann letan 15 Out. Me ankor, pour nou vwar, assess bann limitasyon, swa bann keksoz ki threaten en pti git nou responsabilite pour expose dimoun avek sa spor. So, nou dan progre pour nou confirm en venue pour Inner Island kot nou pou kapab anmenn konpetisyon kot zot osi. Pour le moman, napa okenn restriksyon lo bann zwer ki zwe volleyball indoor, si zot oule anrezistre, i pa en problenm. Tou bann zwer ek lekip enterese i annan pour kolekte form lanrezistreman kot lofis volleyball Palais des Sports ant 8 er a 4 er apremidi e dernyen zour i sa Vandredi le 22 Zen. Antretan, Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, pe kontinyen avek son bann progranm Stay Young, vedir ed bann trwazyenm az pour gard zot lavi fit e an bonn sante. Praslin osi in konmans zot progranm Stay Young. Randevou pour bann trwazyenm az Praslin ti'n donnen kot lotel Berjaya Praslin Beach. Menm si boner lapli ti'n zis kas en pti pe deroulman progranm, me dan aktivite Stay Young, ler ou pa kapab al deor, pa problenm, dan lasal osi, tou i kapab ganny fer. Nou tenir lanmen, tenir en kou lanmen anba. Annou. Me moman ki sa lapli vann swet, i zis fer krwar i maske li, alor tou aprezan ti pou deroul an deor. Moman pour sa bann trwazyenm az Pralinwa demontre zot abilite, menm si serten zot ti annan serten dezabilite fizik. Me ler tou keksoz ti'n sofe, parey koze granmoun i dir, ler ou pe pile i gou, atansyon, douler pli tar i kapab antre. Annefe, se ti bann moman gou, leksitasyon ti la, bann vye zanmi trwazyenm az ti'n zwenn bann ki lontan zot pa zwenn, alors ti annan sa pti letan pour blag en pti pe oubyen donn serten nouvel, tousala ti'n zis pas dan vid akoz lo progranm aktivite ti somenm. Senpleman anba progranm Stay Young, vedir gard ou lavi fit, e la pour sa bann trwazyenm az, se ti sa en pti pe dan lespri, kontinyen gard zot lavi an bonn sante. bon lanbyans. Zot in byen partisipe dan swimming pool, zot in byen aprann al promnen dan Vallée de Mai. An gro, nou tre satisfe, malgre parey ou war letan pa tro dan nou faver, me zot in fini, mon parey zot in dir mwan bomaten, zot fini, pa bann move tan, zot in fini pas ladan. Sa pti lapli pa nanryen pour zot, savedir zot kapab kontinyen fer zot bann legzersis, akoz zot abitye avek move tan. Nou war pour dir bann lorganizasyon i kontan bann trwazyenm az, Berjaya in, san okenn problenm, in donn nou zot fasilite pour nou kapab servi. Nou bezwen remersye Berjaya e tou bann dimoun ki siport bann progranm trwazyenm az, e bann trwazyenm az zot menm, nou bezwen kontinyen pour fer zot reste aktif. Nou popilasyon trwazyenm az pe ogmante, e san sa bann progranm, nou pou war zot reste tousel, e nou bezwen fer plis bann progranm, fer sir zot reste endepandan, anmenn zot ansanm, fer zot sosyalize, annan bokou keksoz pour zot fer. Dapre kordinater Unit Spor pour Tou kot Konsey Nasyonal pour Spor, Francis Remy, in dir ki en tel aktivite lo Praslin i merit kontinyen. An plis ki sa, sa bann trwazyenm az Praslin in demande, alor zot in gannyen. Zankannan, sa in zis konmansman, e aktivite i annan tou le semenn, i annan dan tou bann home, e tou le semenn nou pas dan preski tou distrik, i annan bann aktivite pour sa, e bann trwazyenm az ki pa ankor vini, fodre zot vini, e fodre zot zwenn zot bann group dan bann distrik, e kontakte National Sport Council pour nou fer bann progranm pour zot. Bann ki pa kapab marse, nou anmenn zot dan swimming pool, nou anmenn zot anndan diferan kalite aktivite, annan bann tim petank ki nou anvi fer pour zot. Annefe, nou pe esey fer mannyer pour nou fer diversifye nou bann aktivite, pour fer sir ki zot tou kapab ganny en keksoz pour zot fer. Pa ti moman konpetisyon, me lafason keksoz parler ti pe ale dan sa progranm Stay Young Praslin, ou ti a krwar ki konpetisyon ti'n antre, selman se ti bann aktivite gard ou lekor fit e an bonn sante. Apre tou, sa bann trwazyenm az, dan en fason ou en lot, serten zot in travay dir pour ede anmenn sa pei kot i ete ozordi. Bali, ok, byen, kanmenm i annan en pe lapli, selman nou pa'n per. Konmsi nou'n ganny sa madanm la kot Berjaya. Nou ali ok, byen, nou fit, nou fit. Nou fatige, nou annan en pe prezan. Nou pe amize, nou pe tir en pe sa bann lagout, sa bann lagout lontan, sa bann lagout travay. E se la ki Nouvel Spor pou terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.